Neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Ajak dingklui pen PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharli nangji pu erset prongset nangji asong Karbi Anglong pa-um plut. Laso ateng sai jokje KAAC, Assam Sorkar lapen kachesong atum angbong chingki chethan ponsi kachesong atum kehang ateng pen chekroilo. Bonta aphi Model Code and Conduct chaklok pu pen sorkar atum alam chak ateng pen klemkledetlo. Bangso aphuthak kopi koson angteng ansi PGR VGR keklem kedam kelelo ma pu pen KAAC aphan kachesong atum ni kep angbong ave kerungthu amei dothu nangji pu kehang ateng pen KAAC lapen kachesong atum angbong KAAC along ave kerungthu amei pini Vosik niphai kethom arni chingki chethan pon padolo. Bangso ave kerui amei along KAAC pen Volongkom Aji along ketharle ketangte adim ni krepho angbong ketharleji chesiklo. Lapen Kheroni Girl High School along ketharleji aphan tame pini cheparailo. Anpar tame kaprek kaprek adim along tame ketharleji aphansi chesik ponlo pusi MLA mate CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningje pon. PGR VGR laso kachesong organization atum te amei dolo, alangtum organization atum pen chingvai chingsai si. Nelitum abang hala election dokok amat code of conduct amat hala kachingvai tang ateng ke election kuri longledetlo, lasi non abang ke dak Bokolia along ketangte dolang, 95% ketang la, 90% ketanglo, 10% dolang. La 10% an tame ka-eviction ji aphan la ni krepho angbong itum chesik kedanglo, lapen ke hala Kheroni along, la high school along tame alongle kithi atum aphan ta la ni krepho angbong ladak katharleji aphan si itum cherai ponlo, lapen ke kaprek kaprek adim katharle pen chenglok PGR VGR pen tame la step by step keklem ponji aphan si nelitum pini chingvai chingsai. Bangso alam chak jongsi ni krepho angbong papleng phli pute aron ateng pen puthot kachesong amei ade ingthur pon nangkokpo pusi pherangke athengno pen Litsong Rongphar ther pon. Lapen halaso kachesong along jongsi soluk sodak dokok pute KAAC lapen Assam Sorkar atumsi adai che-en nangji pusi Angtong Ingti Kathar pen pherangke athengno ningje pon. Council atum lapen state government atum ke lake PGR alongle ke case dobomlang, lasi nelitum tharli nodaklo puke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephang jongsi tharliledet pulo tangte lake council atum aning kehang helo, kethek helo pu abangsi lake kardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroi pon ke lahelo, ni krepho angbong abang ke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilu non kasu harlung cheroi pon non pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abang ke la ni krepho angbong ke eviction abang ke klemvek nangpo pusi pini nelitum ahin pen ke dak lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abang ke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konat mana keche kebe atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abang ke alanglitum non tangthek thu nang, identification abang ke klem thu nangji puta pini nelitum dak ke cheparai ponlo. Lasi amut kelam abang ke la ni krepho angbong ku eban ta takrak le, kasu ehong ta dak cheterek re, nijok ehong ta mitme pulo tangte, laso kachesong ke lake amei abang pakasulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta chiningri. প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়া হৈছে যে, ধৰি লওক, ইয়াৰ আগত কৈছিলে যে মন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, গৃহমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে, প্ৰধানমন্ত্ৰী অহাৰ কাৰণে তেওঁলোকে পুলিচ ফৰ্চৰ অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোকে উচ্ছেদখিনি কৰিব পৰা নাই। বিভিন্ন ধৰণৰ কথা দেখুওৱাৰ কাৰণে ক'ৰবাত code of conduct ভাৰতীয় নাগৰিক হোৱা হিচাপে ক'ৰবাত আমি সেইটো মানিবলগীয়া হৈছোঁ। কিন্তু ইয়াৰ পাছত আজি ইলেকশ্যনখিনি যোৱাৰ পাছত, চৰকাৰ বহাৰ পাছত কিন্তু কাৰ্বিসকলৰ বা কাৰ্বিসকলৰ সত্তাৰ প্ৰতি যিটো বেদখলকাৰীৰ ওপৰত যিটো কথা দিয়া হৈছে, কিন্তু ইয়াৰ ওপৰত সেই পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আজিলৈকে চৰকাৰৰ পৰা কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হয়। আজি আমি বহিছোঁ, কিন্তু আজি বহিছোঁ, চৰকাৰে পুনৰ কিছু সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে, যিখিনি আমি যিটো ৰিভিউ কৰিছোঁ, ক'ত ক'ত কি কৰিব লাগে, কেনেকে কৰিব লাগে, ক'ত কৰিবলগীয়া আছে, গোটেইখিনি কৈছোঁ। সেইটোৰ কিছু আমাক সময়খিনি দিয়া হৈছে বা সময়খিনি লোৱা হৈছে। এই সময়ত যদি আকৌ তেওঁলোকে যদি নকৰা নহয়, তেতিয়াহ'লে পুনৰ সেইটো আমি আন্দোলনৰ পথত আমি যাবলগীয়া বা নামিবলগীয়া, সেইটো আমি বাধ্যত আমি সেইটো কৰিবলগীয়া হ'ব। সেইটো কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা নহয়, কোনো এটা চৰকাৰক বেয়া পোৱা বা কোনো এটা পাৰ্টিক বেয়া পোৱা সেইটো নহয়। আমাৰ কথাটো হৈছে, আমাৰ জনগোষ্ঠীয় হিচাপে কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা, এই সমস্যাটো যিহেতু এই সমস্যাৰ প্ৰতি মাত মাতি আছে, সেইটো যদি চৰকাৰে যদি গুৰুত্ব দিব নিবিচাৰে, যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, অৰ্থাৎ ট্ৰিপাৰ্টাইটক যিটো গুৱাহাটীত যেতিয়া আমি দিছপুৰত বহি পেলাই যেতিয়া আমি আলোচনা কৰিছোঁ, সেইটো হৈছে কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন। কেবিনেট এটা ডিচিশ্যন লোৱাৰ পাছতো যদি বাৰংবাৰ যদি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ পাছতো যদি আমাৰ প্ৰতি যদি বিশ্বাসঘাত, ঠগ বা প্ৰৱঞ্চনা তেনেকুৱা আমি দেখা পাওঁ, তেতিয়াহ'লে সেইটো আমি বহি পেলাই আমি শান্তি বহি নাথাকোঁ। যোনে যি কৰক আমি নাজানো, কিন্তু নিজৰ ভূমিৰ বাবে, নিজৰ অধিকাৰ বাবে, নিজৰ প্ৰাপ্যৰ বাবে, নিজৰ সুৰক্ষাৰ বাবে যিকোনো পৰ্যায়ত আমি তাত মাত মাতাৰ কাৰণে, আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে আমি সেইটো আমি সাজু আছোঁ। News report, KTV News. Kardom Bentha O Karbi Anglong. Kardom Bimbo Habe Sarlar Ove. Kedamtang arni achiklo niphai 31 arni Pune, Maharashtra, Pandit Jawaharlal Nehru Auditorium along ingdeng 22 National Art Talent Search Akhil Bharatiya Sanskriti Sangh pen kedengpon All India Multi Language Cultural Dance kachepate ajaimek along Karbi Cultural Society pen ta nimso kerung Banjar kekan lunkan barim heihui akekan paklangdunsi India detpi angbong hini angdeng anong-e chepalongdunsi Assam mate Karbi Anglong aphan nongme vandun. Pinpur me bangso ajaimek along aphrang phrang ke KAAC Art and Culture Department aphansi chopha ponpon. Bonta pining ke KCS pen le chepatedun non pu EM Surjya Rongphar kapinkhat ateng pen chepatedunsi hini angdeng anong-e sitame chepalongdunlo. Bangso ahut dorde phophe do-an ta KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pensi nangcherap chetodunlo pusi KCS maiphu Humsing Bey ningje. Angdeng labang thu India, laso talent search. Talent search, laso kachepate along, dak Karbi Anglong aphanta, Karbi Anglong Autonomous Council along, alo nangpalelo, so along, Karbi tang asong pen nangpale. Lasi, dak Art and Culture aye, maka hai Surjya Rongphar si ako pise aphan. So, arpu nangpitulok pining ke, Karbi tang asong pen dunoi. Dak charli pen aya pen, dak puso yang, dak ini ni dak charli ponlo. Dak kodok tang. Dak pen ajok. Hala dak. Suri si do se dak. Ko pen chep te. So, Chengdul, classical, pop, dance, traditional, pada. Tabi suri si do se angbong pensi. Tapi tang tong ni tham ke, deng hini si. Halapu KCS kongchunbang Sunil Tokbi kaningje ke KCS team atum mesen anong-e kachepalongdunlok ajok non aphrang ke Andaman Nicobar Island along ta kedunlongji aphan tovar nangtho tanglo puta ningje. News report, KTV News. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langchingbar Rensing Ronghang amekar Seng Rongphar, Umlarong Ronghan Habikong achor Karlitang Kadom Ronghangpi Habe Sikopi Vosik achiklo niphai 2 arni porphai baji 12:50 apor arong chevoi tanglo. Karlitang Kadom Ronghangpi lake Paipai achiklo niphai 20 1955 aningkan si amahang theklo. Alanglitum korte bangpho lapen achikle bangphli chom pen chevanlo. Alangli 1960 aningkan Tika Primary School alongsi kethom angdeng an charlidunlo. Alangli bihek pen tame kecharli ahin thekser reser ajok bihek pen tame lo thanbang atum alangliphan chinghonpik khangjang. Laso aphi class 4 pen Tika Govt ME School alongsi class 6 angdeng an charlidunlo. Puthot 1968 pen class 6 pen class 10 an Baithalangso High School alongsi charlidun pen Baithalangso High School pen kechengsi so-arlo matric chepapassdunlo. Matric pass det pen Thangthang achiklo niphai 2 arni 1974 aningkan Umcheret LP School along lo thanbangpi pen than pangchengdunlo. Alangli lo thanbom ahutsi 1977 aningkan Seng Rongphar Habe pen chepachorsi hemrit choboche rapsi sopinso bangphli chopatheponlo. Bangphli pinso osomar amen lake Longki Rongphar, Nihang Rongphar, Longmindar Rongphar, Hingchong Rongphar atum henlo. Karlitang Kadom Ronghangpi alangli bihek pen tame sai keklem chepadukpik lapen amethang chebor-i pensi akai kemang ason tame chepachunpon. Lapen alangli Karbi alam tame kachinghon-o abangpi ajok Karbi Lammet Amei along tame cherap chetodunlo. Lapen alangli kai alamo chetok kangsi Phurkimo Esang pu akitap tame tok tekang do. Alangli sai keklem kachepaduk ajoksi non asomar bangphli atum lapen aso asu atum tame rengdok rengni dolong do. Lun abang do, labangso lun abang komatsi ne kelun pon? Labangso lun abang kachepachalo man ke, kachelang un-e, halaso ove do mati. Dhorok mo he, chethanlo hala, saho, alangtum classmate ke khon lo, Hongsam khon lo, latum lo, Moniram lo, lapen pu Sodar Bey lo, jo, Sare Thanse lo. Sitame Vosi kachiklo niphai isi arni pressure stroke det ajoine inglong arit mendu along menmen krephit do. Sita alangli kopai kelangno ajok Hamren District Hospital, Hojai Global Hospital lapen Nagaon an keso kachelangji aphan chepon sita un-edetsi sangtet cho-en damjuilo. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.